Tere hommikust, lugupeetud Riigikogu! Alustame Riigikogu täiskogu 5. istungjärgu 11. töönädala neljapäevast istungit. Head kolleegid, nüüd on võimalus üle anda eelnõusid ja arupärimisi. Palun, kolleeg Sven Mikser. Austatud juhataja, head kolleegid, 13 Riigikogu liikme nimel annan üle arupärimise peaminister Andrus Ansipile ja see puudutab uusi tuuli Eesti välispoliitikas, konkreetsemalt siis juba kurikuulsaks saanud ühe daami repliiki. Kuigi see nimetatud väljaütlemine pälvis suure pahameeletormi Eesti avalikkuses ja meedias, on peaminister ise olnud hämmastavalt kidakeelne selle kommenteerimisel ja ka välisminister, kes alles veebruarikuus siinsamas kõnepuldis rääkis väärtuspõhisest välispoliitikast ja inimõiguste ülimuslikkusest kõigis välispoliitika aspektides, kaasa arvatud välismajanduspoliitikas, on olnud üsna sõnaaher peaministri avalduse kommenteerimisel. Me arvame, et on mõistlik, et peaminister saab võimaluse välja öeldud siit kõnepuldist parlamendisaadikute ees selgitada ja seetõttu me esitame 5 küsimust. Esiteks, kas teie Ukraina meedias tsiteeritud väljaütlemine ühest daamist, kes ei peaks olema takistuseks Ukraina ja Euroopa Liidu suhetele, on teie arvates kooskõlas väärtuspõhise välispoliitika põhimõtetega? Teiseks, kuidas te hindate oma visiidi tulemuslikkust teid saatnud Ukrainas ärihuve omavate Eesti ettevõtjate, sealhulgas teie erakonda hiljuti 50 000 euroga toetanud Hillar Tederi jaoks? Kolmandaks, kas ja kuivõrd aitasid teie Ukraina võimudele meelepärased, ent Euroopa Liidu valdavast lähenemisest lahknevad avaldused kaasa teid saatnud ettevõtjate ärihuvide edendamisele Ukrainas? Neljandaks, kas Ukraina visiidil Eesti majandushuve esindades järgisite välisminister Paeti Riigikogule tehtud ettekandes väljendatud põhimõtet väärtuste ja inimõiguste ülimuslikkusest Eesti välismajanduspoliitikas? Ja viiendaks, see on nüüd tulevikku suunatud küsimus, kuigi lähtub minevikust, kuivõrd valitsuskoalitsiooni kuuluvate erakondade suurtoetajate hulgas on minevikus olnud ka ettevõtjaid, kellel on näiteks Valgevenes ärihuve, siis, nagu kolleeg Randpere on öelnud, kui kaugele on peaminister valmis uues doktriinis minema? Ehk et kas valitsuskabineti liikmetelt võib tulevikus oodata ka Valgevene poliitika suhtes Euroopa Liidu lähenemisest oluliselt erinevaid avaldusi? Aitäh! Juhatuse nimel olen võtnud vastu ühe arupärimise, kui arupärimine vastab Riigikogu kodu- ja töökorra seadusele, siis edastan otsekoheselt aadressaadile. Selgub, et täna teated ei ole, välja arvatud see, et kevad ikka tuleb. Ja palun nüüd kohaloleku kontroll. Kohale registreerus 82 Riigikogu liiget, puudub 19. Head kolleegid, nüüd väike täpsustus päevakorra juurde. Tänase päevakorrapunkti number 2, milleks on Vabariigi Valitsuse esitatud Riigikogu otsus Euroopa Komisjoni ja Küprose Vabariigi vahel sõlmitava vastastikuse mõistmise memorandumi kavandi heakskiitmine, eelnõu 419 OE, teine lugemine, teeb ettekande rahanduskomisjoni esimees Sven Sester. Ja alustame siis tänase päevakorraga. Esimeseks päevakorrapunktiks on kultuurikomisjoni algatatud erakooliseaduse muutmise seaduse eelnõu 343 SE kolmas lugemine. Kas fraktsioonide volitajad esindajad soovivad avada läbirääkimisi? Palun, kolleeg Jevgeni Ossinovski Sotsiaaldemokraatliku Erakonna fraktsiooni esindajana. Aitäh, lugupeetud juhataja, lugupeetud kolleegid. Sotsiaaldemokraatliku Erakonna fraktsiooni seisukoht selle eelnõu suhtes ei ole muutunud. Nagu oleme märkinud, selle eelnõu algatamise aluseks olnud õiguskantsleri
Ettepanek Riigikogule. Meie arvates õiguskantsler on lasknud ennast tõmmata selles küsimuses inetusse päevapoliitilisse võitlusesse Vabariigi Valitsuse ja Tallinna linna vahel. Võitluse algpõhjuseks on eile siin saalis arutatud küsimus erandite võimaldamisest neile gümnaasiumidele, kes seda seaduslikult ja pedagoogilistel põhjustel taotlesid. Paindumatu ja poliitiliselt motiveeritud keeldumine siis seejärel tõi kaasa kohaliku omavalitsuse otsuse minna munitsipaalomandis erakooli asutamise teed. Nagu oleme öelnud, sotsiaaldemokraadid ei kiida kuidagi heaks seda sunnitud käiku, kus sisuliselt põhikooli ja gümnaasiumiseaduses sätestatud erandi võimalust asutakse realiseerima teise seaduse kaudu ehk siis erakooliseaduse kaudu. Samas vastutustundlik valitsus peaks selle käigu peale üle vaatama oma otsused erandite andmisel, mitte kasutama oma parlamendi enamust, et kohalikule võimule lihtsalt ära teha. Sotsiaaldemokraadid kutsuvad veel kord üles nii Riigikogu kui valitsust sisuliselt ja terviklikult leidma lahendusi venekeelse hariduse probleemile, mis tagaksid nii kõrge aineteadmise kui ka eesti keele oskuse taseme ning võimaldaksid venekeelsetel noortel täiel määral panustada Eesti ühiskonda. Nimetatud eelnõu on selgelt sellise tervikliku lahenduse asendustegevuseks ning me hääletame selle vastu. Aitäh! Suur tänu! Rohkem kõnesoove ei ole, lõpetan läbirääkimised ja läheme siis antud seaduseelnõu lõpphääletuse juurde. Lugupeetud Riigikogu, panen lõpphääletusele kultuurikomisjoni algatatud erakooliseaduse muutmise seaduse eelnõu 343 SE. Palun hääletada. Poolt hääletas 49 Riigikogu liiget, vastu 31, erapooletuid ei olnud. Eelnõu on seadusena vastu võetud. Vabariigi Valitsuse algatatud Riigikogu otsuse Euroopa Komisjoni ja Küprose Vabariigi vahel sõlmitava vastastikuse mõistmise memorandumi kavandi heakskiitmine eelnõu 419 OE teine lugemine ja ma palun ettekandjaks kõnepulti rahanduskomisjoni esimehe kolleeg Sven Sesteri. Palun. Lugupeetud juhataja, head kolleegid, käesolevaga annan teile ülevaate otsuse eelnõust, mis kannab numbrit 419. Tegemist on Riigikogu otsusega Euroopa Komisjoni ja Küprose Vabariigi vahel sõlmitava vastastikuse mõistmise memorandumi kavandi heakskiitmisega ja tegemist on teise lugemisega. Kooskõlas Riigikogu 15. septembril 2012 vastu võetud Euroopa stabiilsusmehhanismi asutamislepingu ratifitseerimise ja rakendamise seaduse paragrahv 5 lõike 1 kohaselt on memorandumi kavandi küsimuses hääletamisel osalemiseks ja hääletamiseks Eesti Vabariigi esindajal vaja Riigikogu eelnevat otsust. Küpros esitas euroalale avalduse finantsabi saamiseks 25. juunil 2012. Seejärel algasid Euroopa Komisjoni, Euroopa Keskpanga ja IMF-i ehk siis niinimetatud Troika läbirääkimised Küprosega abiprogrammi täpsemaks kokkuleppimiseks. Memorandum konkreetsete majanduspoliitiliste tingimuste kohta on Küprose abiprogrammi peamine alusdokument. Abiprogrammi põhieesmärgiks on taastada usaldus Küprose panganduse vastu, jätkata eelarve konsolideerimist ja ellu viia struktuurireformid.
Abiprogrammi mahuks on kuni 10 miljardit eurot, sealhulgas Euroopa stabiilsusmehhanismi poolt 9 miljardit ja IMF-i poolt 1 miljard eurot. Abiprogramm kestab 3 aastat ja finantsabi kasutamise lõpptähtaeg on 31. märts 2016. Eelnõu 419 OE esimene lugemine toimus 17. aprillil 2013 ehk siis eile. Muudatusettepanekute tähtajaks 17. aprilliks kell 17.19 eelnõule muudatusettepanekuid ei esitatud. Täiendavat arutelu komisjonis ei toimunud. Eelnõu teist lugemist puudutavad otsused langetati rahanduskomisjoni 2013. aasta 17. aprilli erakorralisel istungil ning rahanduskomisjon otsustas teha Riigikogu täiskogule ettepaneku eelnõu teine lugemine lõpetada ja panna eelnõu lõpphääletusele. Poolt oli 5, vastu 1, erapooletuid ei olnud. Aitäh! Suur tänu, kolleeg Sven Sester, ja palun nüüd küsimustega alustame kolleeg Lauri Laasist. Aitäh, proua juhataja, austatud ettekandja. Küsimus oleks järgmine, et juhul, kui läheb nii, et täna ikkagi Riigikogu otsustab, et me antud eelnõud ei toeta, siis mis saab edasi, et kas Küpros toetatakse ilma Eesti osavõtuta või koos Eestiga ja vastu Eesti tahtmist? Aitäh! Aitäh! Kui me menetlesime Euroopa stabiilsusmehhanismi eelnõud eelmisel aastal, siis see küsimus oli ka päevakorral ja vastavalt ESM-i teatavatele paragrahvidele on siis võimalik teatavate häälteenamustega võtta vastu otsus ka siis, kui osad riigid protsentuaalselt on siis vastu mingile konkreetsele otsusele. Tegemist oli siis niinimetatud 85% seadusega. Aitäh! Palun, kolleeg Kadri Simson. Aitäh! Tõepoolest 30. augustil eelmisel aastal sai seda ESM-i reeglistikku arutatud ja kas see tegelikult tähendab nii, et kui Eesti oleks ainukene ESM-is osalev riik, kes ütleb ei, siis me osaleksime vastu omaenda parlamendi tahet ikka selles? Aitäh! Aitüma! Küsimused on nüüd ajendatud sellest kunagisest otsusest, mis oli eelmisel aastal siis vastu võetud ja sel hetkel oli päris korralik meil debatt, et mul ei ole täielikku lepingut ei ole siin, kuid tuletame mälu järgi meelde, et kui Eesti on vastu, siis siis ja protsendina jääb see siis alla 15%, siis toetus potentsiaalsele abivajale riigile siiski toimub ja edasi nende riikidega, kes siis ei ole osalenud mingil põhjusel, ehk siis on jäänud kõrvale, siis nende puhul toimuvad täiendavad menetlused, mis on siis ka ära märgitud MOU-s. Aitäh! Palun, kolleeg Tarmo Tamm. Aitäh, proua juhataja, lugupeetud ettekandja. Kui ESM asutati, siis ettekandjad väitsid kogu aeg, et see on Eesti riigile hästi kasulik finantsinvesteering ja selle pealt me hakkame teenima. Eile selgus härra ministri vastusest, ega me ei teenigi, et see raha läheb tagasi Kreekale ja ilmselt läheb see raha tagasi ka siis Küprosele. Aga ma küsin, et miks riik nii ebavõrdselt kohtleb siis oma rahalisi investeeringuid, näiteks kui Estonian Airile antakse laenu 15%-ga ja Küprosele Kreekale antakse laenu tasuta. Aitäh! Tüma, eile rahanduskomisjonis sellist teemat üleval ei olnud. Opositsiooni esindajad üldiselt eriti huvi tundnud üldse selle eelnõu reaalse menetlemisprotsessi vastu ja võimalikke küsimusi üles tõstnud. Tegelikult oli üks opositsiooni esindaja kohal, siis 5 opositsiooni esindajast ja ka tema sellist ülesannet ei püstitanud, nii et ma arvan, et antud juhul ei ole kohane selle küsimuse asetus sellises kontekstis. Estonian Air ei ole seotud mingilgi määral selle eelnõu menetlusega. Aitäh! Palun, kolleeg Valeri Korv. Aitäh! Ma saan aru, et asi on nii kiire, kui ta on kiire, aga sul on, hea kolleeg, informatsioon, mis riigid juba tänase päeval toetasid seda memorandumit? Aitäh! Aitäh, see on hea küsimus. Mul ei ole seda informatsiooni, küll aga ma võin öelda siin täiskogule, et vastavalt ajagraafikule on kokku lepitud, et liikmesriigid peavad olenevalt siis oma siseriiklikest protseduuridest, osadel nendest on ju tegemist parlamendi tasemega, osadel on tegemist siis valitsuse tasemega, on kokku lepitud ajagraafik 15 kuni 18 aprill. Ehk selle aja sees peaksid tegelikult siis liikmesriigid võtma vastu otsused. Ja kas me oleme täna kõige viimane või oleme kõige esimene, ma ei oska öelda, tõenäoliselt me suure tõenäosusega esimesed ei ole ja arvata võib, et liikmesriikidel vastu võetud kavade järgi
15–18, täna ongi 18, nii et need, kes võtsid varasemalt vastu, need on siis eespool olnud ja need, kes võtavad täna vastu, need on siis niinimetatud viimaste hulgas vastuvõtjandena. Aitäh! Palun, kolleeg Kadri Simson, teine küsimus. Aitäh, lugupeetud rahanduskomisjoni esimees. Olles olnud see ainukene opositsiooni esindaja, kes eile rahanduskomisjoni istungil viibis, tahan ma küsida muudatusettepanekute tegemise võimalikkuse kohta. Et nagu me näeme, see otsus koosneb 5-realisest sisust. Et kas põhimõtteliselt, kui Eesti parlamendil oleks soovi, oleks võimalik sellele otsusele lisada ka preambul, et me kinnitame üle mõningaid põhimõtteid, sest et rahanduskomisjoni arutelult tuli ka välja selline seisukoht, et ega ollakse ka valitsusliidu poolt üsna skeptilised, et Küpros ikka 100% enda peale võetud kohustusi täidab. Aitäh! Aitäh! Ma alustan lõpus, millega teie lõpetasite. Rahanduskomisjonis kinnitan siinkohal täiskogul ei ole olnud sellist diskussiooni, kus oleks rahanduskomisjonis jäänud prevaleerima arvamus, et Küpros aevalt midagi tagasi maksab. See on Kadri Simsoni hetke interpretatsioon, et kindlasti selle ma lükkan siin koha peal ümber. Nüüd teie küsimuse esimene pool reaalsuses. Hea kolleeg Eiki Nestor on öelnud, et Riigikogu liige võib teha kõiksuguseid ettepanekuid, ükskõik milliseid talle pähe tuleb. Küsimus on selles, kas nad on siis aktsepteeritavad meie kodu- ja töökorra seadusest lähtuvalt ja kas me saame neid hääletada või mitte, kuid õigust võtta teilt ära, teha muudatusettepanekuid ükskõik millisele paragrahvile, ükskõik millises sõnastuses ei saa teilt mitte keegi. Aitäh. Palun, kolleeg Väino Linde. Aitäh, hea ettekandja ja istungi juhataja. Koalitsioonipoliitikuna kindlasti tuleb mul selle eelnõu poolt hääletada, aga samas hinges on natuke raske, kui hakata järgi mõtlema seda, kuidas viimasel ajal ikkagi Küpros kogu oma arandusega seal hakkama sai või õigemini ei saanud. Näiteks pankade suured laenukustutused poliitikutele ja nii edasi ja nii edasi. Et mida sa mulle selle kohta nagu hingekasutuseks võiksid öelda? Aitäh! Aitäh! Tundub, et eile teil sellist hingekasutust vaja ei olnud, kui rahandusminister oli siin laua taga, või täpsemalt puldis, et teil tekkis nagu üleöö see hingekasutusvajadus, aga ei ole hullu. Et võiks öelda sellist asja, et need riigid, kes on elanud üle oma võimete, ja miks on tegelikult jõutud selliste probleemide ette, et on vaja küsida abi Euroopast. Küsimus on selles, et nende otsused, mida nad on teinud varasemalt, maksupoliitiliste otsustena, finantspoliitiliste otsustena, ei ole järeldub olnud jätkusuutlikud. Suure tõenäosusega on enamus sellistel riikidel olnud oma eelarvet tasakaalust ära, laenukoormused on järjepidevalt suurenenud, on elatud sisuliselt üle oma võimete. Ja nüüd, kui on esitatud abipalved siis Euroopale tulemaks appi, siis tegelikult meie otsuste tegemisel me peaksime lähtuma sellest, et kuidas need konkreetsed abivajavad riigid tahavad tulla välja nendest probleemidest, kuhu nad on tänaseks saabunud. Et ma tuletan meelde, et veel eelmisel aastal isegi ajakirjanikud küsisid näiteks Kreeka menetluse ajal, et kas ei ole Euroopa mõelnud, et võiks selle konkreetse siis laenu tagatisena näiteks Kreeka pantida oma mingeid teatavaid saari, teatavaid kinnisvarasid või veel midagi, mis on riigi omandis. Et Euroopa garandiks saab olla vaid need reformid, mida riik teeb. Ja siinkohal ma pean küll ütlema, et vaadates nüüd neid riike Iirimaast, Portugalist, aga ka nüüd Kreekast ja nüüd siis ka juba Küproselt, et vaadates neid tegevusi, mida näiteks konkreetsel juhul siis Küprosel on vaja teha, ja te näete, et millised otsused nad peavad tegema oma tulude suurendamisel, millised otsused nad peavad tegema oma kulude vähendamisel, milliseid kinnisvarasid nad peavad müüma, milliseid ettevõtteid nad peavad siis privatiseerima. Et need ei ole kerged otsused, peaasjalikult just maksupoliitilised otsused, et ma arvan, et see on tegelikult meie garandiks ja kui me oleme täna selles ühes Euroopa peres koos Küprosega, siis me jagame neid väärtusi, mida Euroopas kantakse ja kui on olnud riik, kes on tõesti siis oma finants- ja maksupoliitiliste otsustega viinud ennast olukorda, kus tal on väga raske, siis järeldub selle nõu ja jõuga tullakse appi ja ma näen, et vähemalt praegult see leping, mis on laua peal kahepoolselt
suunab küll Küpros selgelt uuesti tagasi ree peale, kui nii võiks öelda, et kui te vaatate, jälgite ka MOU kavandit, siis juba 2015 peaks tegelikult majandus minema juba kasvule. Aitäh. Palun kolleeg Toomas Tõniste. Ja aitäh, hea esineja. Kas Riigikogu Küprose toetusrühm ka antud eelnõu aruteludes aktiivselt osales ja oma jõu ja nõuga abiks oli? Aitäh. Küprose toetusrühm ei ole ühtegi proaktiivset tegevust teinud, vähemalt rahanduskomisjonil ei ole nad ühtegi ettepanekut eraldi siis edastanud. Aitäh. Palun kolleeg Lauri Laasi teine küsimus. Aitäh, proua juhataja. Austatud komisjoni esimees, kas Küprosele antav laen teenib ka intressitulu ja kui teenib, siis kas see kantakse ka sarnaselt Kreekale tagasi ja kui kantakse, kes siis lõpuks laenu teenindamisega seotud kulud katab? Aitäh. Aitäh. 2 küsimust, kas kannab intressi ja mis selle intressi tulevikus tehakse. Esimene küsimus, jah, kannab intressi ja selle kohta ka eile rahandusminister siit puldis ka suhteliselt pikalt ja põhjalikult rääkis, andis ülevaate sellest, millised on Euroopa stabiilsusmehhanismi siis funktsioneerimise eeldused, kuidas ta töötab. Kuna tegemist on laenu andmisega, siis ESM võtab ise turult raha. Tuletan meelde, et me osaleme siis ESM-is natukene alla 0,2%, 0,186% täpsemalt öeldes ja selles ulatuses garanteerime meie neid laene, mida ESM siis turult laenab. Ja kui veel kord tulla tagasi, et miks üldse selline finantsskeem on, siis miks ja millal asub ESM tegelikult üldse siis liikmesriiki abistama peale seda, kui ülejäänud liikmesriigid on nõusoleku andnud. See on olukordades, kus tegelikult probleemne riik enam turgudelt raha ei saa. Siis tuleb ESM-i roll kui selline mängu. Ja reaalelus see tähendab seda, et ESM laenab finantsturgudelt raha, ta saab seda oma kõrgele reitingule suhteliselt odavalt, seda garanteerivad siis Euroopa teised riigid ja ta annab välja selle laenu siis või nii-öelda annab edasi selle laenu siis probleemsele riigile, antud juhul Küprosele, on välja toodud ka need laenu punktid, mitme siis protsendi või ühiku või punktiga ta edasi annab, antud juhul vist, kui ma ei eksi, oli 50 täiendava siis preemia punktiga edasiandmine. Ehk siis tegemist on tehinguga turult raha võtmisega ja edasiandmisega probleemsele riigile, kes turult muidu raha kätte ei saaks. See on esimene pool. Nüüd teine pool, kas nüüd need intressid, mida siis ESM teenib, siis sellelt lainult, et mis nende intressidega saab, siis praegusel hetkel ei ole ühtegi teist informatsiooni, et ta peaks need kustutama, peaks need tagasi maksma või tegema midagi kolmandat. ESM-i üldine loogika selle intressitulu teenimisel tegelikult, nii nagu rahandusminister ütles, ei ole reaalelus enda siis kasumi eesmärkidele seatud orienteeritud tegevus, vaid üldine eesmärk on reaalelus Euroopa stabiilsuse tagamine. Sellest tuleb välja ka selle fondi enda nimi, Euroopa stabiilsusmehhanism. Aitäh. Palun kolleeg Juku-Kalle Raid. Aitüma. Kas ma saan sinu pakatavast optimismist õigesti aru, et sa oled 100% kindel, et Küpros nagu ka teised üle jõu elanud suhteliselt laisad ja lohakad lõuna pool asuvad riigid täidavad 100% endale võetud kohustusi? Kinnita mulle seda, nii et ma ei peaks punast nuppu pressima. Aitäh. Aitäh. Ma ei pakata 100%. Tegelikult vaadates mitmete Euroopa riikide tänaseid probleeme, kaasa arvatud nüüd need riigid, kes on tänaseks siis kas juba varasemalt EFSF-i või tänaseks ESM-i kaudu siis rahalist tuge saanud, pluss riigid, kelle kohta on spekuleeritud, et nende finantsolukord ei ole hea, et ma ei pakata optimismis, pigem ma vaatan murelikult, sest tunda on, et mitmetel just peaasjalikult vana Euroopa riikidel on olnud rahapoliitika juhtimisel võib-olla selle aja kohta mitte kõige paremad otsused, mis on viinudki olukorrani, kus Euroopa keskmine võlatase on juba riikidel pealt üle 8-90 juba ja see on Euroopa keskmine, kui Eesti asub kuskil 12% juures, et ei, ma kindlasti ei pakata optimismist. Nüüd
küsimuse teine pool, et kas see raha tuleb tagasi. See küsimus oli üleval ka ESM-i enda siis eelnõu menetlemisel eelmisel aastal. Ma ütleks, et ega keegi ei saa kindlalt väita, ja kui me räägime tõenäosustest, et milline on tõenäosus, et raha tuleb tagasi või et see raha ära kaob, et keegi ei saa kindlasti väita 100%, et raha tuleb tagasi. Küll aga, kui me räägime tõenäosustest, ma ütlen, et tõenäosus on väga väike, et see raha ära kaoks. Ja mis annab aluse, kuna me peaksime ju lähtuma ikkagi mingitest alustest, mis annab aluse väita, et tõenäosused on väikesed, on sellised, et esiteks, raha ei anta korraga peale otsuse vastuvõtmist, vaid raha hakatakse andma kvartaalselt. Raha antakse vastavalt tehtavatele tegudele, ehk siis pidevalt toimub troika monitoorimine, kas probleemne riik, antud juhul Küpros, varasemalt ka Kreeka ning varasemad probleemsed riigid, kes on olnud selles programmis, kas nad täidavad oma lubadusi, kas nad võtavad vastu neid poliitilisi ja majanduslikke otsuseid, mida nad on lubanud teha, kas nad privatiseerivad, kas nad erastavad, kas nad teevad erinevaid lubadusi, viivad ellu erinevaid lubadusi, mida nad on öelnud. Et need on tegelikult aluseks järgmistele rahalistele süstidele. Ja kõik sellised tegevused vähendavad tõenäosust raha kaotamiseks. Ma arvan, et see on korrektne vastus. Aitäh. Palun, kolleeg Tarmo Tamm, teine küsimus. Aitäh. Lugupeetud ettekandja, ESM-i on Eesti rahvas panustanud oma raha 150 miljonit eurot või selle aasta lõpus panustab õigemini. See on circa 2,2 miljardit krooni. Ja ma arvan, et tänasel päeval olete ka ilmselt seda meelt, et tegemist ei ole hea finantsinvesteeringuga, vaid on Eesti rahva rahalise kingitusena Kreekale ja Küprosele. Aitäh. Ja, te vist ongi küsimus, teil oli oma selline arvamusavaldus, aga ma püüan siis teie arvamusavaldusele siis vastu öelda vaid ühte, et esiteks te olite natuke ebatäpne. Te olite ebatäpne just selles, et selle aasta lõpuks 150 miljonit Eesti siis lähtuvalt oma osalusest annab ESM-ile siis aktsiakapitali sissemaksetena. See number, ehk siis täisnumber 148, suurusjärk 150, tegelikult juhtub siis järgmine aasta, et see aasta on meil 4/5 aasta lõpuks ära makstud. Et see on see pool, et ülejäänu kohta ma ei oska kommenteerida, see oli pigem nagu teie arvamusavaldus. Aitäh. Palun, kolleeg Enn Eesmaa. Ja, aitäh, lugupeetud ettekandja. Vaatasin eile üsna huviga Soome parlamendi debatti samas küsimuses Küprose memorandumi suhtes ja ebapõhjamaiselt temperamentne oli see jutuajamine, mille kesktormajad olid ühelt poolt Soome peaminister ja teiselt poolt Soome põlissoomlaste partei esimees ja Soome peaminister tõi sellise võrdluse, et juhul kui Soome ei toeta seda memorandumit, siis see oleks väga tõsiseks. Ta rõhutas väga tõsiseks hädaohuks kogu eurotsoonile, kaasa arvatud Soome rahanduspoliitikale ja Soome valuutale. Kas meie komisjon jagab seda seisukohta või pead seda natukene ülepaisutatud ohuks? Aitäh, see on väga hea küsimus. Ma ei saa rääkida komisjoni poolt, kuna komisjonis sellist teemat ei arutatud, aga küll ma saan kommenteerida rahanduskomisjoni esimehena siin, et see on väärtuspõhisuse hinnang. Ja ma kujutan ette, et Soome peaminister rääkiski väärtuspõhisusest lähtuvalt. Ma saan aru täna 4 partei koosluses Riigikogus, miks 3 toetavad siis vähemalt parlamendi rahanduskomisjoni seda näha, 3 toetavad siis konkreetset eelnõud ja 1 oli vastu. See 1 püüab sisepoliitiliselt siis oma valijatele kommunikeerida midagi. Samal ajal ma olen tunnetanud, et kui on käidud nii-öelda Euroopas oma kolleegidega kohtumas, siis Eesti parlamendisaadikud olenevate parteidest on olnud suhteliselt üksmeelne presenteerimaks siis oma nägemust üldiselt Euroopast, et sealne väärtuspoliitiline hinnang nagu tundub jällegi olevat paigas. Ma arvan seda, et olles Euroopas ongi meil tegelikult nii heas kui halvas koos olemine. Ja need hetked, kus me tegelikult peame garanteerima
probleemse riigi siis laenu andmist. Tõsilugu, muidugi, sel hetkel ju garantiisummad ju reaalselt rakenduvad. Meil konkreetsetes numbrites meie garantiid suurenevad. Kui varasemalt ESM-i eelnõu vastuvõtmisel võis öelda, et meil on hüpoteetiline siis suurus üle miljardi euro garantii näol, siis antud juhul on siis konkreetselt mingis konkreetses numbris, on ta siis 16 miljonit eurot, 17 miljonit eurot, konkreetne number, milles siis nii garantii läheb üles, mis ei rakendu reaalses väljamakses, aga garantii läheb üles. Et selge see, et kõikide selliste garantiide ja garantiisüsteemide loomine ei ole olnud kerge, aga arvestades sellega, et just seda väärtuspõhisust, mida Euroopa endas kannab, ja soovi, et selles ühtes Euroopa peres me läheksime ühe mõtteviisiga edasi, just peaasjalikult majanduspoliitiliselt, aga ka muud väärtushinnangud, et ma ütleks kokkuvõttes, et Soome peaministri ütlusi ma jagan täiesti. Aitäh. Palun, kolleeg Viktor Vassiljev. Aitäh, proua juhataja. Hea ettekandja, me teame, et Küprose abipaketi tingimuseks on seatud, et Küpros peab realiseerima mingi osa oma kullavarudest. Ma palun vabandust, täpselt ei mäleta praegu seda protsenti, teil on see ilmselt täpselt teada. Aga küsimus on selles, et kui suured need kullavarud Küprosel on ja milleks neid hoitakse. Ilmselt on riigi kullavaru ülesanne ikka tasandada mingeid probleeme kriisi olukorra tekkides. Ja kas on õiglane, et istub Küpros oma kulla hunniku otsas ja nagu puuk kimeb SEM-i kaudu meie kõigi verd, kusjuures meie oleme temast väiksemad vaesemad ja meil on seda kulda kuskil, ma ei tea, vist 100 kilo alles, rohkem küll mitte. Aitäh. Kui suured on need kullavarud? Aitäh. Ma jään talle vastuse õlgu kullavarude suuruse osas. MOU leping iseenesest kahepoolsena Euroopa Komisjoni ja Küprose vahel ei too välja konkreetselt kullavarude suurust. Küll aga mida ma võin öelda, ja see puudutab ka siis osaliselt tuleb ka kuldselt välja, on siis see, et mida võib-olla ei ole nii palju tähele pandud, on see, et kui Küpros saab siis kõrvalt läbi Euroopa Komisjoni ja IMF-i siis saab, või läbi ESM-i ja IMF-i saab 10 miljardit, siis ta on võtnud iseendale kohustuse suurusjärgus 12,2 miljardit eurot siis kuskilt nii-öelda kas siis teenida, kokku hoida või siis vähendada. Ja üks osa sellest on siis tõesti see, mida te ka mainisite, on siis kullaga seonduv. Et seal on veel, kullaga iseenesest nii-öelda keskpanga kasumist ja kulla müügist eeldatakse, et saadakse 400 miljonit eurot täiendavalt siis riigile raha. Kui suur see kullavaru füüsiliselt on, ma tõesti ei tea, et see ei ole olnud MOU eesmärks. Aga lisaks kullale on nii pangasektorist loodetakse raha saada, nii erastamistuludest loodetakse näiteks miljard saada 2016. aastaks ja hiljem isegi veel 1,4 miljardit kokku erastamiselt, pluss veel võlakirjade refinantseerimiselt, Venemaaga seotud laenulepingu pikendamiselt loodetakse saada teatavaid edusid, nii et see kokku peaks andma 12,2 miljardit, mida tegelikult Küpros ka täiendavalt ise siis kas kokku hoiab või reaalselt teenib. Aitäh. Palun, kolleeg Artoas. Aitäh. ESM loodi eelmine aasta, kui Küpros ei olnud veel ametlikult programmiriik ja tõenäoliselt Küpros tegi ise sinna sissemakse, et kui suur on Küprose osakaal ESM-ist Küprose abistamisel või kui seda ei ole, siis kes katab Küprose osa? Aitäh. Aitäh. Küprose Münchhauseni süsteemi ei ole, et ise ennast tõmban juusted pidi välja, et kui nüüd ma ei oska teile öelda, kui suur on Küprose osakaal ESM-i menetlemisel oli kõikide riikide protsendid välja toodud, et tõesti, kui Eestil oli seal üks väiksem protsent, siis Küpros oli ka tõesti seal täiesti all ja tuues näitena, et Saksamaal oli ligi veerand ESM-i osakaalust. Et ma jään teile võlgu selle protsendi Küprose osakaalust ja ma arvan, et see kindlasti ei omagi teie jaoks nii suurt tähtsust, küll aga ma võin teile öelda, et kui Küpros saab abi, kui Küpros muutub abi andvast riigiks, abi saajaks riigiks, siis ta näha on ja nii ka on juhtunud varasemate riikidega, et ta astub välja nii-öelda abi andjate riikide koosseisust. Ja tema osalus jagatakse ümber teiste riikidega. Arvestades Küprose suurust,
ja kusjuures need laenud, mis on siis varasemalt, näiteks EFSF-i puhul on välja antud, siis Küpros seal osaleb nende varasemate, et nii-öelda seda ümber ei konverteerita, seda tema osalust. Küll aga hilisemate tulevaste laenude puhul, olles ise saanud juba abivajajaks, siis tema osalus konverteeritakse ümber teiste riikide puhul ja nagu eile ka rahandusminister ütles, et meie osalus sellisel puhul suureneb 0,006%, et tunnetada seda suurust kui sellist. Aitäh. Palun, kolleeg Mihhail Stalnuhhin. Aitäh, proua juhataja, lugupeetud ettekandja. Sa siin pidevalt seda Europanga, Eurokomisjoni ja IMF-i triumviraati nimetad vene sõnaga troika. Troikal vene keeles on 3 põhilist tähendust, üks on hinne 3, teine on 3 hobust ühes vankris ja 3. on особое совещание ehk üks selline kohtuväline repressiivne organ, mis tegutses Stalini ajal 30. aastal ja heldelt jagas surmanuhtlust. Et kui sa nimetad neid troikaks, siis mis see on? Annad neile hinnangu 3 või nimetad neid hobusteks, keda keegi piitsaga kogu aeg peksab? Või see on see kohtuväline organ, kes Küprosele lõpu teeb? Aitäh! Aitäh! Eile oli meil rahanduskomisjon, väga suuri arutelusid toimunud, ka seda küsimust meil ei olnud üleval, nii et ma jätan erinevad hinnangu andmised oma personaalsest osapoolest jätan hilisemaks, kui ma peaksin tulema siia teise lugemise kontekstis Riigikogu liikmena avaldama soovi mingeid arvamusi avaldada, et rahanduskomisjonis meil ei olnud süvaanalüüsi, mida tähendab troika ja kuidas meie sellest aru saame. Aitäh! Palun, kolleeg Viktor Vassiljev, teine küsimus. Aitäh, proua juhataja. Hea ettekandja, mul on selline küsimus, et Küprose ja ka Kreeka näitel me näeme, et on olemas põhimõtteliselt 2 viisi ülal pidada oma riiki, kui lihtsustatult öelda, siis üks võimalus on hoida pensionid, palgad kõrgel ja lasta riik võlgadesse. Teine võimalus on see, nagu meil siin Eestis, iga hinna eest hoida eelarvet tasakaalus, sõltumata sellest, et suur osa elanikke elab vaesuses ja nüüd me tahame öelda, et see meie tee on õige, kuigi kui lugeda tuletada meelde Eesti põhiseadust, seal on öeldud, et ikka tähtsam ülesanne on rahvuse, keele, kultuuri järjepidevus, sugugi mitte eelarve tasakaal. Et lõppkokkuvõttes, kui üks ja teine riik hakkavad niimoodi abi paluma, kumb siis käitumine on õige, Kreeka oma, Küprose oma või Eesti oma? Aitäh! Aitäh, Eesti oma! Palun, kolleeg Lembit Kaljuvee. Aitäh, proua esimees. Ja ettekandja, ma olen tõsises kimbatuses. Ühelt poolt tahaks hääletada poolt, kuidas sa liitlasi ja sõpru ei aita, tahaks aidata, aga teiselt poolt mõtlen, et kuidas see sõber või liitlane käitub nagu röövel, võtab hoiustajatelt raha ära, praktiliselt see on ju täielik röövelik käitumine. Kuidas sa mind lohutaksid või aitaksid mul poolt hääletada? Aitäh! Aitäh! Oleme jõudnud oma arutelus lohutust pakkuvate küsimuste ja vastusteni. Küprosel, nii nagu kõigil teistel riikidel Euroopas, on garanteeritud kuni 100 000 euroste hoiuste siis puutumatus. Ja see on väga oluline. See annab indikatsiooni, kui ei oleks seda olnud, siis oleks tekkinud küsimus, et kas me julgeksime hoida oma raha siis Euroopa erinevates pankades. Küprose näite puhul on selgelt välja toodud, et kuni 100 000 eurosed hoiused on siis puutumatud. Nüüd panga mingi valede otsuste najal tehtud, valedest otsustest tulenevate tegevuste või mingite muude kolmandate tegevuste puhul, kui pank tekivad finantsprobleemid, siis neid näiteid on maailmas küll ja küll, kus on kaotatud kõik ära. Kõik. 100%. Kui ei ole olnud veel nii-öelda 100 000 euro suurust hoiuste garantiid, et siis on ju kaotatud kõik ja see on ka Eestist on olemas näiteid, kus erinevad kliendid nii avalikust sektorist, aga ka eraisikud on kaotanud kogu oma säästude poole.
Sellega peavad hoiustajad alati arvestama, kui nad valivad pankasid, kus nad tahavad opereerida. Milline on selle panga usaldusväärsus, jätkusuutlikkus ja nii edasi. Nii et me ei ole kunagi kaitstud ühegi kommertsasutuse puhul sellest, et asutus võib minna pankrotti. Selleks ei pruugi olla ka pank, selleks võib olla tavaline eraettevõte, kellele te näiteks mingi arvalusel ülekande teete ja kes enne, kui ta teile teenust või kaupa pakub, suvatseb pankrotti minna. Et selliseid olukorda on ikka. Mis on väga oluline, on see, et praegusel hetkel on kaks head asja, kui nimetada üldse midagi heaks. Üks on siis tõesti 100 000 euroste hoiuste tagamine, mis on üldine, ja teine, ma olen aru saanud, et üle 100 000 euroste hoiuste puhul siis hetkel Küprose Keskpank ja Küprose Rahandusministeerium töötavad välja siis skeemi või protsessi, kuidas siis osaliselt neid konverteeritakse siis võimalikeks kas panga omakapitalideks või siis võlakirjadeks. Et see annab sel juhul mingigi lootuse nendele hoiustajatele võib-olla kunagi tulevikus täiendava raha saamiseks, kui pangal peaks hakkama hästi minema. Millised need tõenäoliselt on eraldi küsimus, aga alternatiiv oleks olnud see, et sa kaotadki oma hoiused, sa oled vales kohas oma raha hoidnud. Aitäh. Palun, kolleeg Rannar Vassiljev. Aitäh. Hea ettekandja, nagu sa mainisid, võtab ESM turult laenu, annab selle edasi ja lisab sinna siis oma intressimarginaali. Et meil siin selles muus on kirjas, et see on 10 baaspunkti. Et kuidas sulle tundub, kas see 10 baaspunkti on mõistlik intressimarginaal, on ta liiga kõrge, liiga madal? Kuidas tundub? Aitäh. Aitäh. Eks need kõik asjad, mille nimi on tunne, on alati subjektiivne. Ta ei ole ju objektiivne. Kellegi jaoks tundub olevat mingi number suur ja kellegi jaoks väike. Et me saame võrrelda, et teha võrdlust, siis me peaksime millegagi võrdlema. Ja me saame võrrelda vaid Küprose tänaste intressidega, millega tema saab võtta rahaturult laenu. See on tegelikult see võrdlusbaas. Ja selle võrdlusbaasi juures ma võiks öelda, et Küpros saab täna siis peale seda, kui ESM on reaalselt tal hakanud rahaeraldisi tegema, saab väga hea hinnaga. Võrreldes sellega, millega täna oleks tal võimalik siis turult raha tulla võtma. Teisi lugu, 10 baaspunkti on siis niinimetatud finantseerimiskulu, pluss ühekordne kulu on 50 baaspunkti, pluss aastas on 0,5 baaspunkti teenustasu jäägilt. Need on siis need numbrid, mis seal on. Et arvata võib, et tegemist on suhteliselt ja väga hea laenuga. Aitäh. Palun, kolleeg Aivar Sõerd. Aitäh, austatud ettekandja. Ma tahaksin täpsustada ühte küsimust, et ei jääks nendest aruteludest ekslikku arvamust, mis puudutab intressitulu tagastamist Kreekale ja et just nagu Küprose programmi puhul võiks sama asi juhtuda. Kreekale intressi tagastamise puhul on ju tegemist Euroopa Keskpanga poolsete võlakirjaostudega ja nendelt võlakirjadelt teenitud intressidega, mis tagastatakse Kreekale. See on Keskpanga teema või Keskpanga sellel ei ole otsest pistmist abiprogrammidega. ESM-i poolt abiprogrammi raames liikmesriikidelt saadud intressid jäävad ESM-ile ja neid intresse kasutatakse ESM-i kapitali tugevdamiseks. Kas te võite kinnitada, et see on nii ja et ESM-i teenitud intresse minu teada küll ei tagastata liikmesriikidele? Kas te saate seda kinnitada? Aitäh, hea küsimus ja tõsi lugu, nii ta on. Tegemist oli Kreeka puhul Keskpangaga ja siin tasub veel täpsustada Keskpanga puhul ja Kreeka puhul veel seda, et need potentsiaalsed siis tulud, mida on teenitud konkreetsest võlakirjast, ei olnud ainult intressitulud, vaid need tulud olid ka siis nendelt nii-öelda raha võlakirja tootelt kui selliselt, mis oli turul parajasti müüdav. Ehk siis, kui Keskpank lähtuvalt kriisist oli võimeline ja võlakirja oli allahinnatud, oli võimeline ostma suhteliselt madala hinnaga konkreetselt Kreeka riigi võlakirja ning hiljem võlakirja hind tõusis, siis tekkis mitte intressitulu, vaid võlakirja ostu ja potentsiaalse müügitulu. Ja vaadake, see tulu oli nüüd, ja see on põhiline tulu kusjuures, see tulu oli siis nii-öelda
mitte igapäevane tulu ja seal otsustati siis, ma saan aru, keskpanga tasemel, et seda tulu siis osaliselt siis tagastatakse ka siis liikmesriigile, antud juhul Kreeka. Aitäh. Palun kolleeg Vladimir Velman. Suur tänu, proua juhataja. Hea kolleeg, kas sina rahanduskomisjoni esimehena võid kindel olla, et need probleemid, mis praegu on Euroopas, Küprosega lõppevad ja kas pole viimane aeg korraldada korralik audiit vähemalt eurotsooni riikides, et selliseid üllatusi enam ei tuleks ette? Aitäh. Aitäh. Tahaks öelda ühe selle kuulsa lausega, et võid kindel olla, aga paraku ei saa seda öelda. Ei saa seda öelda, ei saa kindel olla. Arvestades siiski tänases Euroopas erinevate, siis just vanas Euroopas erinevate riikide laenukoormusi, arvestades arvestades ka eelarvete kulude-tulude poolt, siis ega lõplikult ei saa kindel olla. Ma saan aru, et Euroopas väga selgelt jälgitakse väga tähelepanelikult kõikide liikmesriikide sellist igapäevast tegevust siis just eelarvete täitmisel, eelarvete vastuvõtmisel. Selleks on toodud päris mitmed täiendavad meetmed, mida varasemalt ei olnud. Üks asi, mida võib kirjeldada, on selline, et kui sügisel üldjuhul liikmesriigid võtavad vastu järgmise aasta eelarves ja nüüd on toodud sisse eraldi veel kevadesse protsess, kus liikmesriigid on siis annavad oma nägemuse järgmise aasta ja järgnevate aastate osas, saadavad selle Euroopasse, Euroopa Komisjon vaatab seda, annab tagasisisendid siis oma näpunäidetega. Et sellest on ka pikalt juttu, et kas see on põhimõtteliselt sellisse siseõigustesse tungimine või mitte. Et ma kujutan, et Eestil ei ole siin probleeme, me pigem oleme olnud eeskujuks oma rahanduspoliitiliste otsustega, aga ma arvan, et sellised indikatsioonid, millest me praegu nagu räägime, on tegelikult üheks selliseks võimaluseks juba eos näha neid otsuseid, mis võiksid süvendada võimalikku finantsprobleemi mingis konkreetses riigis, selline kevadine siis ülevaade, kuhu konkreetne riik liigub. Nii et lühike vastus, et ei ole kindel, küll aga tegevused, mida täna tehakse selleks, et vähendada võimalikke riske, on selgelt mustvalgel näha ja kirjas. Aitäh. Rohkem küsimusi ei ole. Suur tänu, kolleeg Sven Sester ja kolleegid. Kas soovitaks avada läbirääkimised? Palun, kolleeg Kadri Simson. Lugupeetud Riigikogu esimees, head kolleegid. Ma arvan, et tänast kõnet on kohane alustada tunnustusega. Ja tunnustusega neile parlamendiliikmetele, kes eelmisel suvel peale Riigikohtu nappi otsust leidsid, et Eesti peab oma riigile võetavatesse kohustustesse vähemalt nii tõsiselt suhtuma, et edaspidi kõik uued ESM-i kliendid arutatakse läbi Riigikogu täiskogu saalis. Ja need, kes eile ja täna aruteludel osalesid, said kindlasti selgema pildi sellest, kellele me nüüd siis seekord appi läheme ja millistele tingimustele me loodame täitmist. Ma usun, et Riigikogu Kantseleil on ka täpne ülevaade selle kohta, paljud Riigikogu liikmetest on vaevunud avama meie asutuse siselistis ESM-is ainult asutuse siseseks kasutamiseks mõeldud Küprose memorandumi täisteksti. Aga mul pole mingit põhjust kahelda, et neid oli veel rohkem kui eilsel istungil arutelus osalenud saadikud. Ma peatuksin selle eelnõu puhul paaril aspektil, mis mind Küprose argumentatsioonis on häirinud. Esiteks rääkis eile meie rahandusminister solidaarsusest. Täpne tsitaat. See vastastikuse memorandumi kohta käiv tsitaat on siis see, et see on omakasuga tegevus, aga sellel on ka loomulikult abistamise solidaarsuse tugev mõõde. Me ei tahaks ju ühelegi oma liitlasele halba. Miks meie valitsus räägib solidaarsusest vaid siis, kui on vaja leida vabandus, miks meie kui kiireima inflatsiooniga riik eurotsoonis anname endast jõukamatele riikidele laenu? Ja väga tõenäoline, et see laen ikkagi osutub intressite laenuks, sest tõenäosusteooriast lähtuvalt võib arvata seda, et millalgi kogunevad taas eurotsooni rahandusministrid ja otsustavad siis seekord,
et kogu ESM-i poolt kogutud intress antakse jälle laenu saajatele tagasi, nii nagu on juba juhtunud Kreeka võlakirjadega. Tuletame meelde, et suvel oldi siin saalis vägagi üleolevad Soome suhtes, kes nõudis oma laenudele lisagarantiid ja selle lisagarantii saamise nimel loobus intressitulust. Öeldi, et küll Eesti on tark, et me saame vähemalt intressitulu. Tuleb välja, et hoopis Soome oli tark. Tema vähemalt on oma laenud üle garanteerinud. Kui juba solidaarsusest rääkida, siis võiks vaadelda Küprosel endal sündivat solidaarsust ja võrrelda seda meie siseriiklikuga. Küpros peab tõstma riigi tulusid. Selleks kehtestatakse erakorraline tulumaksu lisa 3 aastaks, aga kuni 1500 eurose kuu sissetulekuni lisatakse 0%. Ja suurema panuse ehk 3,5% tulumaksu tõusu võtavad enda kanda siis üle 3500 eurose kuu sissetuleku saajad. Ja ministril oli loogiline seletus ka olemas. Rikkamad said Küprosel buumist suuremat kasu, on loogiline, et nad panustavad ka taastumissena. Aga Eestis, kus buumiaja maksualandustest said ka suurimat kasu kõrge sissetulekuga inimesed. Siin me sellisest solidaarsust ei räägi. Küpros lepib meiega kokku, et edaspidi ei indekseerita riigilt palka ja pensionid saavate inimeste sissetulekut vastavalt inflatsioonile mitte 2 korda aastas, vaid edaspidi ainult 1 kord aastas. Aga meil siin Eestis on kriisimeetmete puhul juba 4 järjestikust aastast reaalpension vähenenud. Tõsi, eile minister Jürgen Ligi soovitas, et, ja nüüd tuleb tema tsitaat, mina soovitan küll Küprose memorandumit pensionäridele mitte tutvustada, neil on palju hingelähedasemaid teemasid tõepoolest, see võib nende hingeelu riivata ja ei ole neile hea. Aga miks ei peaks Eesti inimesed huvi tundma? Me siiski garanteerime 16,74 miljoni eurot ja anname selle garantii 15 aastaks. Ja kui tuleb mingi tõrge, siis katame ise selle kohustuse. Ja tuletame meelde, et kõigest 5 aastat tagasi liitus Küpros eurotsooniga vastas kõigile tingimustele. Ja 5 aasta tagusest edukast liitujast on saanud nüüd abivajaja. Meiega panustame oma ressurssi 15 aastaks ja vastutame tagasilanguse korral oma maksumaksja rahaga. Teine eile kõlanud väide oli, et me panustame mikroskoopilise summaga. Aga esmaspäeval rääkis kõnetoolis sotsiaalminister, et Eesti katmiseks kiirabiga on vaja 5 lisakiirabibrigaadi ja kui raha leitakse, siis nad ka tulevad ja raha, mida otsitakse eelarvest, oli 10 korda väiksem ehk vaid 1,5 miljonit eurot. Tõsi, lõpuks tuleb siiski öelda ka seda, et need, kes dokumendid läbi lugesid, teavad, et Küpros siiski müüb maha kogu oma kulla, et tulles appi rahanduskomisjoni esimehele, et see ongi see põhjus, miks praegu kulla hind maailmaturul langeb ja ilmselt Meelis Atonen on saanud nii mõnedki hallid karvad. Aga meie siiski võtame oma riigile kohustuse 15 aastaks ja anname laenu, mis võib osutuda intresside laenuks riigile, kes on meist jõukam. Ja see ei pruugi olla õigustatud. Tänan tähelepanu eest. Suur tänu, kolleeg Kadri Simson. Rohkem kõnesoove ei ole, lõpetan läbirääkimised. Antud seaduseelnõule muudatusettepanekuid ei ole ja me võime minna lõpphääletuse juurde.
Lugupeetud kolleegid, panen lõpphääletusele Vabariigi Valitsuse esitatud Riigikogu otsuse Euroopa Komisjoni ja Küprose Vabariigi vahel sõlmitava vastastiku mõistmise memorandumi kavandi heakskiitmine eelnõu 419 OE. Palun hääletada. Poolt hääletas 54 Riigikogu liiget, vastu 21, erapooletuid ei olnud. Eelnõu on otsusena vastu võetud. Head kolleegid, meie päevakord on ammendunud ja teatan teile väga hea uudise. Õhtust istungit ei toimu.